Mhlobo takuna wengisile ba channel ya Maluleka Ngwakhonani YouTube channel ushaka ayimali mi ti vonela ku na swilo swin'wana swi humelelaka la misaveni na vanhu a hi koti ku swi tekela enhlokweni ngopfu hina vanhu va ka ntimeni ku na swilo swin'wana u kuma ku i hlangana na munhu a fika ku hayi ni kombela 10 rand ni kombela 20 rand ya cold drink ivi teka n'wi nyika loko a mi swi tiva ku vanhu valava loko hi teka timali va nyika munhu i teka mali ya wena a ya yi phahla sirheni loko fika a phahla mali ya wena sirheni i timisi swa wena hinkwaswo swi ta pfaleka hinkwaswo ku nge fiki nchumu ku nge fambi nchumu van'wani va teka timali ta n'wina va ya va ya ti phahla ematini loko fika ti phahla ematini va teka mali leyi nga n'wi nyika a yi chela ndzeni ka mati yi khuluka na mati yi famba van'wani va ya tin'angeni va fika va yi chela mabodhleleni ku swilo swa wena swi kota ku pfaleka loko khoma mali ya wena yi nga tirhi nchumu van'wani va teka timali va yisa ka maporofita va fika va boha hi tintambu ta ntima va tlhava na nayiti ku swilo swa wena swi nga fambi ku va yi papalata swilo leswi fanele yi endla swilo leswi vanhu va ka hina hi endla swilo leswi landzelaka or u endla swilo leswi landzelaka loko i kuma ntirho teka mali ya wena ya leyi i kumaka hambi ko va ku ri 20 rand 50 rand i famba i ya kaya i fika laha ku nga na vatswari mi ya gandzelweni fika mi phahla mali liya i vikela va le hansi ku n'wina va le hansi se ni kume ntirho na vona va va vikela va ku hayi lexi tukulwana i kume ntirho tukulwana n'wina kombela mi n'wi hlayisa na mali leyi tirhaka yi endla leswi yi lavaka ku endla swona mi ta vona swilo swa n'wina swi ta famba because munhu luya loko a ta fika ku kombela cold drink u n'wi nyika loko a teka ku i teka mali ya yi tirhisa swilo swo karhi ku swa wena swi nga fambi ve le hansi va ku pfuneta va yi bakanya swi fambela le kule leswi swa wena swi famba kumbe mi teka mi ya tikerekeni lava nghenaka tikereke to hambanahambana ni nge ti hlayi mavito loko fika ekerekeni fike va nyika ku hayi mfundhisi ni kume ntirho